Kaya po, dagay na nga magkanta di dito'y Aguraya. Nakanta ni Ma'am Paula Domingo. Kinumpos ni Epi. Joke lang. Nalpas manen to'y trabaho, ururahayit ipanagawit ko. Kaanon tunga tao ako, mailiwa kundi ta Pilipinas. Nadagsen na ito'y unak mariklik na, gaput kinalaos nga ilipo kada kayo. Ikikitain kayo, dito'y abay to'y trabaho, bareng lumapalabas kayo. Iyuray dak na ng tataw, iyuray hiyut panagawit ko. Malading hitahan nunay puso, gaputi kaawan puti abayo. Iyuray dahak kakapsat ko, iyuray hiyut panagawit ko. Maasyan kahit kading kanyaw, binabiinga agpanpanunutaw. Yeah. Binteng manen iti sardam, ururan ti sasangpet mo. Kaanon tunga tao biyag ko, mailiwa kundi ta Pilipinas. Nadagsen na ito'y nagmarikrik na, gaputin na laos nga iliw po kada kayo. Kitain kayo, dito'y abay ti trabaho, bareng lumapalabas kayo. Iyuray dak na ng tataw, iyuray hiyut panagawit ko. Malading hitahan nunay daytoy puso, gaputi kaawan puti abayo. Iyuray dahak kakanakaw, iyuray hiyut panagawit ko. Maasyan kahit kading kanyaw, binabiinga agpanpanunutaw. Iyuray dak anak ko, iyuray hiyut panagawit ko. Malading hitahan nunay daytoy puso, gaputi kaawan puti sidumyo. Iyuray dak na ng tataw, iyuray hiyut panagawit ko. Maasyan kahit kading kanyaw,
Dinabiinga agpang panunutaw, maasyan kay kadiyo kanya. Dinabiinga agpang panunutaw. Grazie a tutti, ciao!